Itinagan ti Ama. Napalabas. Iti kaadda ni Mayor Arugante iti gate ti mansyon da. Nadlaw na ti may sa abanag ang nakaluban iti karton. Dimsag da ito iti kotsena ket naduktalan na alapid agayam apara ken ni Don Leon tinakita na. Nakapungtot ti Don apaman anaamuan na ti amin. Ngem nainget ti bilin na asa narumbeng ang maamuan ni Monica tinapasamak. Iti sabali a bangir. Nadlaw ni Padre Simon asaan na matimtimok ni Monica iti kaadada ken ni Yaya Ising iti simbaan. Dinamag nga rod ti padi iti naud-udi ti makagapo. Iti kaaddan da Monica iti mansyon. Aday mawag iti telepono. Itagagayem, dinggen nyo ti tuloy ti nobela tayo ang napauluan. Itinagan ti Ama. Siyak man laangan ti mapanlang sungbat. Rogantes Residence, hello? Hello? Asino ka di daytoy? Hello? Asino ti umawawag? Hello? Agsao ka kuma? Asino ka, kunak? Hello? Asino? Pinutad man. Imbabanan ti auditibo iti bangir alinya. Asino nga taday tiyaya? Apay asaan mata nagsasaol? Diyos ko, sabali lakit di man ang ti kaipapananday jay Monica. Ha? Yaya Ising. Nabayagan nga da umawawag dito'y mansyon asaan nga agsasao. Katunggal makaawat tayo iti awag nga awan ti agsasao. Adamat dakas ang mapaspasamak. Ha? Dayta ti agpaiso balasang ko. Namin anon anapaneknekak dayta. Nukas ta nga rod. Naskan ang makasaritak ni Papa. Nalawag ka di kada kayo timbagak kakadwa? Yes, sir. Yes, sir. Ngam ulitak nga ibaga. Agan na tayo lang. Amuyo mat anak kasagana amatay kan pumatay. Dagiti adda pa kainaigan da iti droga. Jak kayat nga damanan marsing kada tayo. Is that clear? Yes, sir. Yes, sir. Alang araw din. Agsubli kayon kadagiti pwestoyo. Wait for further instruction. Dismiss. Awaga konti kontak mi akamang tipideya. Tapno maibagak anak kasagana kami. Mismo gaya man, ani Monica tinakasumbat iti dayjay a caller, asaan nagsasaol yon. Jonah. Sigurado a mas daawan ti anak ta. Saan ako nang ni Monica? Tapno saan ket din nga agatap kadagito ya mapaspasamak ita. Pinagadal ta ni Monica, Leon. Panagkunam kadi kat mamati daktan iti anyaman nga ibagata. May papanitipod no ang mapaspasamak ita. Basta ti kayat ko, aguli magkalaeng. Jak kayat niya agsao ka kin ni Monica iti urayan niya. Tanuad na maamuan na, kat sikati makagapo. Agalwad ka kanya. Daytati ka na yun at ang daanam, Jonah. Numay pa pa niti droga ti operasyon niya. Talaga napaggadnar din. Naku namon, Simon. Iso akin nasarita ka na imbag dagiti kakadwak. Binilin ko ida na imbag. Tadyak kayat nga adamanan maisagmak kada kami. Natin. Namin ano na napadasak nga da narsing kadagiti kakadwak. Ket uray pa'y saan ko ida akap-kapin ano. Nasakit nga klonan. Talaga. Gaputan na bayag kayo mga kakadwa. Nulabsan ti agsarita. Isudan ti makuna a pamilyang iti kantang ito'y. Dahil tangarod ket. Aganad kayo narding. Nangruna ka na. Sikat imang idadaulo ka dakwada. Ket mo dati daka sa mapasamakan ka. Sigurado ako nga po iti paginakina. Amangan mo dahi ti mang ipababa iti moral da.
ket isukit din ti pakapaayan ti operasyon nyo. Talaga adya kon makaanos pa'y pogi. Kaya't ko na maamuan no asino tiwanan bain namang butbutang iti pamilyak. Amo, Kang runaanan na kaya't ko maamuan no asino di umawawag asaan mo't nagsaso. Dandani tayon maamuan na ita, amo. Marik-rik na. Kanayon latta na kasta. Umadalin! Nga maging gaita, kat saan mo pala nadugtalan. Kas itinakon-nakon pogi. Saan na nasinsinan tayo ito mapaspasamak. Iso ati kayat ko, kat madugtalan tayo no asino ti responsable. Madlaw nga aburido kayo, Ma'am Chuna. Apay kaday. Sa anak nga aburido, ising. Madandanaganak. Di mo ko na nasan ka dandanag. Ha? Marikriknak nga, amang ano adadakdakas sa mapasamak kadagiti masungad nga altaw. Kat day tati pagdandanagak. Diyos ko, Ma'am Chuna. Anya man ti mapasamak ngay. Saan ko pa'y nga ammo, ising. Ngamkas itinakunakon. Marikriknak nga adadakas sa mapasamak kadagiti mapaspasungadan nga aldaw. Agsasarak tayon iti dayja a lugar. I repeat, agsasarak tayon iti dayja a lugar. Ket ulitek, agannat kayo amin. Over and out. Ay, agbaligi ko maday ito yung operasyon mi. Sabagay, dakkel tinamna mga agbaligi kami. Gaputa kadwami dagiti kamang tipidaya iti dayto yung operasyon. Nakita ng agsarsarita kayo itay kinechada. Anyo ti pagsarsaritaan nyo? Ha? Sir Leon. Anya timbagagan ka ni Chona kunak. Ibagbaga na laeng ti panagdandanag na, sir. Anya ti pakatantanagan na. Saan mo't ngamin ang mailibak, Sir Leon? No adda umawag dito'y asaan nga agsasaaw. Sigurado nga dadakas ang mapasama. Kastamot ngamin at talaga ti mapaspasamak. Saan ka day, sir? Iso ang makapadanag mo't at talaga. Kit iso day ta ti pagamkan ni Ma'am Chuna. dito timbaga kanyak minarding ngayon ti operasyon da. Sa dino nga taaban dati ayanda dito eh. Adda dangatan. Wala. Ha? Unay ti paltong na gijay. Oh, ije tinagtaunan na ganito to. Mapanak gijay. Unika! Anyat na pasamak! Yaya, ising. Apay, anyat na pasamak balasang ko. Apay, anabuong ti baso. Diyak matam mo, yaya, ising. Nagsaya at mati panangigam ko iti baso. Ngam no apay akan latlatan anay batak. Anya? Ala, aglisi ka tadalusak dagiti riduma. Amangan numasugat ka pa'y. Men! Parang maganda ita! Saan tayo nga patiw? Ije abanda ti papanak. May mayat ije apwestok. Diyak ito. Ups! Sakmap! Napuntak. Ikagumaak ti agarutok. Aglingedak iti day di abanda. Tapno sa anak amay sagmak. Apay, Chona. Anya tinayawagan ka. At darangat ang mapaspasamak. Anya? Sigon iti impormasyon. Drug by bust operation. Tinsayang kat dagiti pulis kan kamon ti Pideya. Anya? Dahil tatiag paisol yun. Madama ka no tirangat iti nagbaetan dagiti pulis kan managdakdakres. Hoy. Awan tinaka-schedule a transaksyon ko ita. Ha? Isuan nas kinamamwa. No asino, dagita grarangat. Madama pa'y lang tirangat. Aglingidak ni pa'y. Sana rumbang nga umasidig pa'y. Tama nga na natin mapasamak.
Iti lang kasi nagputi, anti. Simon! Apay nga da ka ditoy. Sinurot ka, Narding. Anya, delikado ditoy, Simon. Ala, may ka. Sumurot ka kanyak. Nasken ama ipan ka itinatalged a lugar. Sa dino ti papanam, papa? Adda na patag apapanan mi kinibugi, iha. May papaniti negosyo? Wen, iha. Aganat ka kuma, papa. Diyak kayat nga dadakas na mapasamakan ka. Iha, anya ka din ti mapaspasamakan ka. Anya ko mati mapasamakan ak. Kat adalaag mat asikaswag may papaniti negosyo tayo. Basta aganat ka, papa. Ulitag, diyak kayat nga dadakas ang mapasamakan ka. Dagiti ebidensya. Naala ka di amin, P1 Mendez. Wen, Chief. Nasayat launay. Adaladakas adamag, Chief. Ha? Anya data? Adadwa apim musay akamang tipideya. Anya? Dayta tagpaiso, Chief. Makapaladingit tayo adaman. Sige. Asikasun nyo dagiti bangkay. Kasaritak ti leader da. Anya jay ko nang ising. Madanagan ni Monica iti iruruar ni Sir Leon, ma'am. Apay ngamin? Sabali ka na ti agparparik na kunkwana. Ay, Diyos ko. Iyad adayop ko ma. Anya jay kunayaw, ma'am. Aha. Ay, awan. Awan, ising. Ngam kaslaad na tinangag ko, ma'am. Awan, kunakmat. Pangaasim. Di mo ko man nayunan ti pag-aburidwak. Kumusta, Narding? Ada ka din nakambagyo kadagiti nakarangat nyo. Awan, Simon. Napasag da amin. Adamat dua kamang tipedaya na isagmak. Anya, Imayak, tapno kasarita ka. may papanitan niya. Anya ti aramida mijay, Simon. Imbagak matkan ka. Sinurot kayo. Naibagam kanyak no sa dino ti pakaangayan ti operasyon nyo. Saan ka ni? Ammom ka dia delikado ti inaramid mo. Amok, Narding. Ang madanagan at namin ka na kayo. Nang runagat ka. Saan nga umdas day ta arason? Kasano nun sagmak ka? No kas pangarigan ta na crossfire ka? Awan mo ti dakas na napasama kanyak. Saan ka ni? Simon, sapay la kumatasaanan ang maulit day ta. Pangaasim ko. Asino dagiti nakitransaksyon iti droga, Bogi? Diyak madam mo, amo. Nabilin dagiti kakadwa tayo, ngaglaylo pa'y laeng. Kan maysa, napakaamuan nyo mati kontakyo, asan pa'y nagipatulod iti droga, saan ka di? Day tangarod kat. Imposible, mat. At dagiti laeng small time akakompetensya tayo tinvolved. Amo, Tinasaya at Bogi. Tumagas taman pa di ta sentro. At dalaeng dagasaksak pa ngagsubli tayo di mansyon. matungpal, amo. Talaga mapurbur siya, anak. No asino tinakainkwentro dagiti polis. Amo, Ngem, imposible ajak maamuan no asino. Awan ti may lemeng kanyak apas pasamak dito'y San Bartolome. agpaiso day ta, amo. At tatayo dito sentro, amo. Nasaya at met. Urayan nagdito yan. Taadalati. Anya tinakita ni Don Leon Rogante. Apay anak lahat daytoy. Gagayem di uliwaya na denggen tituloy tinubela tayo na pauluan. Itinagan ti ama! Itinagan ti ama! Napalabas. Nasdaw ni Monica, gaputa saan mat ang nagsasaot imawag iti mansyonda. Nakuna ni ising adagas laki diti ipasimudaag dayjay, tamangan no adamanen ti dakes ama pasamak. Iti sabali a bangir, nagbaligi da Hepe Salvador anang paksyat kadagiti nang ipuslit iti droga iti San Bartolome. Ngem adda ti dua akameng ti pideya ana isagmak iti nasaong operasyon.
Kabayatan na, mas daw ni Don Leon, gapo iti napasamak nga enkwentro iti nagbaitan dagiti pulis ken dagiti maatap akameng ti sindikato ti droga. Itagagayem, denggen nyo tituloy ti nobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Talaga maburbur siya, anak. No asino ti nakaengkwentro dagiti pulis. Amo, Ngem imposible adyak maamuan no asino. Awan ti may lemeng kanya kapaspasamak dito San Bartolome. agpaiso dayta, amo. Datayon dito sentro, amo. Nasaya at met. Urayan nagdito yan. Tadalati. Oh, apay, amo. Imposible daytoy, Pogi. Apay ka di, amo. Ni Mr. Wong jay simrek iti batog ta a restaurant. Anya. Jak laki dagpito. Urayan nagditoy. Nas ka na makasaritak ni Mr. Wong. Nas ka na mamuwag no anya teraramidan na dito'y San Bartolome. Napatag sa tiginagaram ka ni Padre Simon Hepe. Talaga kinasaritak itinalapat ni Simon, P1 Mendez. Apay ngamin, Hepe. Adda ngamin inaramid na adyak nagustuhan. Anya. Anya ngay dayta. Di mo namuan, Mendez. Sana bali, napagaakon ni Simon. Ne, Monica, addan da papamken bugi. Nakaanges kan itinalokay, ta nakasubling ni papam anya. Wanya ya ising. Talaga madandanagan itay rimwar. Among mata niya ya. Nagulo ita diti lugar tayo. Kan may sa nakabuong ang pa iti baso sakbay arimwar ni papa. Among mata niya ya. Ibagbaga dagiti nataengan adakas apartaan ti kasyay. Saan mo't siguro? Taawan mo't tidakas anapasamak ken ni Sir Leon. Akas iti pagdandanakam. Isu akasayaatan siguro. Asaan tan apanunutan ti may papan iti dayta. Naamuam ka dino asino dagiti nakaengkwentro dagiti pulis. Saan, Jonah? Iso nga aging gaita. Kat mas dawak pa lahing. Siga. Hinawagan na kakatin ni Hepe. Inawagan nak itayan, ngam imbagak nga inton bigatan ngagsarita kami. Anya. Apay ngay pabigat mo pa'y lahing. Nasaysaya at kuma, numaamuan itan ti amin. Tapno makaalak mo't iti impormasyon. Pasensya kan, Leon. Nagdandanagak ngamin itay rimwar ka. Ha? Anya ko matipagdanagam? Rumbang ka di pa'y laang adamagam dayta. Siyempre. Ha, mabitlaing. Das ka na sumbatak na ito nga awan. Kumusta, Leon? Wong, ibagam kanyang tagpaiso. Adda ka kati dito'y baluarte. Apay damagam dayta. Kaslang amin nakita ka simra kiti may sa restaurant. Ngam saan ka mata na nakita pa'y idisinapol ka. Wong, saan ka nagkatawa? Sungpatom ti salutsod ko. Oh, sika talaga, Leon. Agbalbalin kan sama nervyoso. Inawagan ka, takayat ka kumustaan. Ngam sa bali mati pagpakam. Iso baliwak lang umawag. Bye. Saan pa lumpang ibagakan ka at agpay subalwaltem, Leon? Naskan may lingpas ko pa umuna plano. Sakpay, ipakamo katak titoy. Dakkel ti pamatik. At talagaan ni Wong jay nakita-kitay. Ngam amo.
Kung ayaw mo tadi yung nakita, itay sinurot yung ito unag ti restaurant. Pudno asaan. Ngam itay mawag. Damdamagag no adda ritoy. Di na sinungbatan di salutsod ko. Amo, Panagkunak katao ni Wong, tinakaengkwentro dagiti pulis. anya. Dahil tatagpay subogi. Iso kasayatan no mapantakitaan dagiti napatay dagiti pulis. Amo, ang mga nagatap manen ni Salvador. Siya kon ti magamoy ti dayta abanag bogi. Tinapateg ket makitak dagiti napatay dagiti pulis. Mala, agtignay ta itamat lang. Apay aring marmot laang ni Papa, Mama. Diyak mo iha. Di na mo timbaga kanyak no anya ti makagapo. Apay ka di. Madanagan na kami, Mama. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Tsak man amo. Ngamjak maliklikan. Kasla dadakas sa mapasamag. Anya? Ay na, Monica, pangasim ko nga. Saan ka ngagsaoy ti kasta? Mama. Diyak magustuhan day ta nga ibagbagam, iha. Anya ti may paay ko kada kayo, Don Leon. Hepe, imayak tagpakuyog ag kumakin ka. Amang kita kadagiti napapatayo iting kwentro. Apay, Don Leon. Kaya't kulay nga makita dagiti bangkay. Ang mga numay sa kadagiti ng tambang kada kami idi kinibogi. Ha? Mabalin ka di, Hepe? Dahil talagayam. Apay kit din na saan. O sige. Kuyugan kayo iti ayan dagiti bangkay, Don Leon. Day tangarod ti bagbagakan ka, Ma'am Juna. At dadagiti banag amad madlaw mikin ni Monica. Ngam saan mi nga amunoan niya. Ising. Naimbag ni Monica, tadakarbangan na nga agdamag. Ngam siya, awan. Si kaket di mat ising. Adamot karbangam ngagdamag. Saan ka matan asabali kada kami? Saan ka di? No kada kayo siguro, ma'am. Naturudak ngagdamag. Ngam nukin ni Sir Leon ay napakpakawan. Maamakak lakit day. Kunaan nantupay aman nakibiangak. Ising. Iso ano da duma, agul uli mo kaklatan, tadyak kayat ti makabasol. Bahaya. Apay adi ka makaidna, Leon. Awan matkit di. Pampanunutik laing no asino dagiti nakaengkwentro dagiti polis. Talaga ka di asaan mo at tao dagi dyan? Patyanak, Jonah. Saan ko naklangarutin? Mala. Maturugtan. Inton bigat. Nag-report ken ka ni Hepe. Si Kanton ti makamo amang doktal no asino dagicay. Rabi manen. Anyaman nga tanti mapasamak dito San Bartolome. Ita rabi. Addaman nga tan may sakripisyo abiyag. Wenno addaman ang dagita gisaknap iti pamutbutang. Amang ipa ay iti nalaos adanag kadagiti agindag. Diyak mo niya dagiti mapasamak ita dito San Bartolome. Ngamay may sa tiamok. Addaman. Upsok ka! Nalibak lang! Amangan mo may sakmakak! Apay akas to'y diri inakiyaya ising. Apay ngamin aya, balasang ko. Diyak palos mapagkalma tiriknak. Kasla dadakas na mapasamak. Ngam diyak amunoan niya. Anya, Day tati agpaisuyaya. panagkunak kat awan mo't siguro tidakas ang mapasamak. Nang runa kat adamot tendagiti agbambantay kada tayo at ang tangdanan ni Papam. Yaya. Isu nga awan ti rumbeng apagdanagam. Sigurado anatalged tayo ita nga agpatnam. Daytoy ti bagbagakan ka, Simon.
Amang ano epekto pa ikit din dayto iti ipapan mo iti lugar ang nakapasamakan ti operasyon. Anya ti kayat mo sa Narding. Amang ano adakit di mat nakalibas kadagiti nakarangit mi. Ket nakita dati kaaddam mi jay. Anya? Posible dayta Simon. Ngam nalabit nga iso ti akin aramid ita iti daytoy ang napasamak. Nasapa ka, Chona. Sika na mismo tinangibaga kanya kidi Kalman. Amasapol ama amwak no anya at talaga ti mapaspasamak. Saan aya? Chona. Masapol amasapa ak nga rod amapan iti munisipyo. Tap nga masapa ak mat amakakalap iti damag. Alangarod. Laglagi pam dagiti bilin ko ken ka. Ang nadam titignay mo. Jak kayat niya da makadlaw iti mapaspasamak. Nalawag ka di. Uwan. Tandaan ak akanayon day tanga imbaga. Padre, anya tinapasamak dito'y pagnanaedam. Apay anagado tigapuanan ti bala dito'y. Manang Ising. Anya ti kayat asawon daytoy. Adada ka sa napasama kay Derby. Maglakit din ta sana ka na isagbak. Ay, Diyos ko. Ang awan ti rin mga pagdanagan, Manang Ising. Madaman ti panag-imbestigar dahil. Kat amok nito mabit. Makamagda ti akin aramin iti daytoy. Anya ko mga minti pagdandanagam aya, Monica. Natalged tayo diti mansyon. Awan ti dakas mapasama kada tayo. Papa. Isungarod anang tangdanag iti mang bantay kada tayo ditoy. Amok ngamin amas kasapulan dagiti umili ti serbisyo dagiti polis. Isu nga dabukod tayo asiguridad diti mansyon. Ibagatan ang natalgad tayo diti mansyon, Papa. Ngam kasanon iti ruwar. Nang rona kada kayo. Amok adakkel ti panagtalakyo ka ni Bogi. Ngam kanayon nga ta, masalakniban na kayo. Iha, saan ka ngamin niya agpanunot iti kumpormiladitan? Awan ti daga sa mapasama kanya. Ada taksi ang nagsartang iti batog. Adalagi dinising. Apag iso, tapno makarwar kami metan kinibogi. Dakkel gayam ti balor ti droga anak kumpiskar da hepe. Itinapasamak nga operation day di Kalman. Panagkunak, dakkel mo't a perhuisyo Naibag daytoy. nga olas mo, Mayola Logante. Sino nga ta dayta? Anya ti masapul na kanyak. Anya ti gagara ni Mr. Wong ken ni Mayora Rugante. Gagayem di uliwayan adenggen tituloy ti nobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Nobela ni Ferdinand Feria. Musika ken iti direksyon ni June Rebotazo. Computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon.